Maka tidak boleh tidak bagi salik daripada guru yang mendidik ia, guru akan salik dan memberi petunjuk, ia guru akan salik kepada jalan Allah Taala. Keupeue lom, ilikot ka na geubunoe. Kheun fala budda nyoe takrirun litakkid. Geuulang untuk memperkuatkan haba ilikot. Isyarah kepada si abéh-abéh wajéb mita gurée. Hanjeuet tirée-tirée jih. Karena usul dengan tidak syekh itu sa'bun. Sampai kepada hakikat atau wujdan atau zuk, pura lom? Letak istilah atau trok keunan. Fana tanpa guru itu sukar. Dan karena demikian dikatakan orang, ambil olehmu akan ilmu daripada mulut guru, maksudnya. Nyang geusebut rijal ureuëng agam, entah na ureuëng inong di. Di mana rijal tak istimbat makna yang umum, yaitu guru. Ilmu itu harus diambil dari guru. Dan dalam kitab Nufahatil Ans adalah Safiyuddin, seorang lelaki yang saleh, selalu dalam berzikir ke Allah Taala. Fara'a dzikrahu fil waqi'ah ka'annahu nurun. Nyan dum gobnyan ka saleh, keujadian bak saboh watée, geukalon zikir gobnyan cahaya yang keluar daripada mulut dan masuk ia dalam bumi. Nyan ka dok bak meuzikir. Pangsan gobnyan bak geumeuzikir, deuh geu-eu sang-sang lam babah gobnyan, iteubiet cahaya tapi itamong dalam bumoe. Nyan deuh watée gobnyan meuzikir. Dan sesudah sembuh gobnyan daripada hana sadar bunoe ka dok that bak geumeuzikir, ta'ammala, geuseumiké teuk tentang ata nyang deuh bunoe. Pakon ilop lam bumoe. Sabab meunyoe nyang nama zikir nyang baik, u langét ék-ék. Nyoe lam bumoe ilop. Faqala la khaira fihi. Nyan, ureuëng göt sabab tidak ada kebaikan padanya zikir. Hana jikeubuet zikir bunoe. Nyang padahai ka dok cit gobnyan, ka pangsan cit bak meuzikir. Kan mungkin ka brat meuapi-api, ka pangsan kan. Pakon? Karena gobnyan na ilmu nyang keujeuet syariat penting ilée, ilmu ilée. Meunyoe hana, atai likot nyang sujud keu arah tentang Allah Taala, padahai Iblih sok siboh teuk. Boh ureuëng nyan. Ureuëng hana iéleumé, ureuëng jahé, ipeungeut ujong. Ha? Pajoh ilmu lam syeuruga nyan tiep-tiep malam. Hana woe. Nyoe ka lap, karab meucokoloh lom. Allah Taala neumarit, "Ilaihi yas'adul kalimut thayyib." Kepada Allah naik kalimah thayyibah. Meunyoe zikir bak Allah. Mampu Allah i langét, nyan ka musibah teulom. Ilaihi nyan kon makan. Peue cit? Ketinggian. Karena Allah kana sifat mala'il a'la kan, maha tinggi dan sebagainya. Teuntée meunyoe maha tinggi harus naik. Kon makaniyah. Alawiyah, tapi bukan makaniyah. Sifat ketinggian. Nyang teujaweueb kan, kena beda bacut asai meunyoe makaniyah i langét jeuet tu. Jadi kalimah thayyibah u langét karena Allah i langét kan. Karena Allah bersifat tinggi, maka yang sesuai jih harus naik ke tempat yang tinggi. Ho tingginya nyang keu bèk tanyong lé, nyang keu meunan takoh ju. Peue i langét Allah, ho ék hom ka ék bak tempat tinggi pakon? Karena Allah maha tinggi. Man ta'ala na cit nyang geutafsirkan tinggi, tanazzaha. Ta'alallahu an dzalika 'uluwan kabira. Nyang makna ta'ala kan maha tinggi, tanazzaha. Bersih daripada sifat-sifat yang tidaklah layak. Summa akhadha dzikra min talqini syaikhin kamil. Kemudian mengambil ianya Safiyuddin akan zikir daripada ajaran guru yang sempurna. Rupanya awai hana tarikat. Geumikir laju keuprak-keupru nanggroe geuh. Gobnyan memang ureuëng saleh. Bak pikir bak ka saleh hana payah tueng tarekat. Ka ilop lam bumoe zikir. Sedangkan Allah geupeugah lam Quran, u langét iék ka geujak cok bak gurée nyang kamil, nyang lagée bunoe, nyang telah sempurna hakikat, syariat, tarekat dan hakikat. Insan kamil. Insan kamil, istilah jih. Ureuëng nyang kana lagée nyan ka insan kamil. Bahwa sungguh demikian nur, maka geukalon lom demikian kejadian, bahwa sungguh demikian nur itu naik ke langit dan tembus ia ke langit. Ya, baru beutôi. Nyan keuh perbandingan teuh. Hana gurée, zikir lam bumoe ilop. Na gurée, bahkan meunyoe ék meurumpok nyang kamil, nyang insan kamil bunoe ka na ileumé syariat, tarekat dan hakikat, jiék u langét sesuai dengan ayat. Kheun Abu Ali Ad-Daqqaq, barang siapa tidak mendidik akannya oleh seorang syekh, itu sama seperti sebatang kayu yang tumbuh di padang yang tandus tanpa dirawat oleh seseorang, tidak akan berbuah. Timoh keudroe nyan ada pula. Nyan ada bak mamplam ka meunan cit. Bak mamplam bak tatiek-tiek aneuëk timoh keudroe nyan hana gét jih. Nyang gét dari aneuëk phon taseumé, kemudian takueh uruek. Nyan bak kueh uruek nyan pih na meupadub uroe meunan teuk broh-broh ilée, boh broh teuk broh macam, baru tapula. Nyan miseue dua bak mamplam, nyang sibak timoh keudroe, nyang sibak lagée nyoe, jih meunyoe na muboh dua boh sapat masam, meunyoe nyoe boh le mamèh. Dan bak jih beurtahan, sabab nyoe takueh, tatanom lam uruek. Meunyoe jih kan timoh di ateueh tanoh meunan, ipok angén ka reubah. Nyan keuh perbandingan bak kayée timoh keudroe ngon bak kayée tapula. Meunan hana gurée ngon na gu. Wa in asmarat la takunu ladzizah. Teukeudi cit muboh tanaman nyang timoh keudroe bunoe tidak lazat. Hana mangat, masam, masam boh jih. Jeuet peugét lincah. Meunan keuh ureuëng meuratéb tanpa gurée han teurasa lazat. Lazat jih teuh tajalli bunoe. Nak paneuk mantong tajalli yang didasari oleh mahabbah, syauqu, kemudian baru wujdan. Sifatul mursyid ila sabilillah. Bunoe geuarahkan geutanyoe memilih guru. Kiban sifeuet guru nyang paleng gét? Wahai anakku, bermula syarat seorang guru yang cocok bahwa ada ia guru itu sebagai pengganti bagi Rasul sallallahu alaihi wasallam, bahwa ada ia guru itu telah alim dengan ilmu-ilmu syariat dan alim dengan segala ilmu akhlak dan telah mengetahui dengan aib-aib jiwa, yaitu sifat-sifat yang buruk dalam hati. Bukan bahwa sungguh tiap-tiap orang alim itu cocok baginya, artinya bahwa diambilkan akan sebagai syekh yang diikutkan dengannya syekh dan sebagai orang yang membimbing. Keu asai ureuëng ka malem, ka jeuet aju tapakék keu gurée. Nyoe bicara masalah tasawuf. Beuna ileumé syariat dan akhlak. Dan bahwa sungguh lôn, kheun Imam Ghazali, akan lôn peunyata keu gata aneuëk sebahagian tanda-tandanya ureuëng alim nyang ka jeuet tapakék keu pembimbing, keu syekh dan pembimbing. Maka padanya itu isyarah kepada bahwa sungguh kul al-kasir, kul la alimin, nyan kon sur meudiabah kuliah, tetapi bermakna kebanyakan yang han ditanggung akan kasir oleh ini risalah. Meunyoe tapeugah mamandum tanda, hana mungkin, karena nyoe kitab ubeut. Tetapi barang yang ulôn tiek secara global itu cocok bahwa ada ia barang itu dalil bagi barang yang tersisa. Jadi nyang lôn peugah nyoe, ata nyang hana tapeugah, ilop keudroe enteuk. Ala sabilil ijmal, lôn peunyata ba'at tanda ureuëng alim nyang jeuet keu mursyid, ateueh jalan global dan tafsil, dan bermula tafsil itu kadang-kadang masuk di bawah ijmal. Watée tapeugah secara global nyang terperinci ka na hinan teuk taperinci keudroe, hana geupeugah lé. Sehingga hana yak dakwa lé tiep-tiep sidroe-droe ureuëng bahwa ureuëng nyan mursyid. Nyan lagée nyang ka lôn istilah mursyid gadungan. Ijazah hana, ka tuléh laju droe. Wala nyan peue, yattabi' ala kulli ahad. Dan bék diikot ateueh tiep-tiep seseorang. Nyang geutanyoe, watée ka na ureuëng idakwa droe mursyid, supaya tanyoe na bék taikot, maka perlu geujelaskan teuh tanda-tanda mursyid nyang beutôi. Watée na ureuëng dakwa droe teuk bék roh taikot, wala yuqallid, dan bék tataklid ateueh itikeuet gobnyan syekh lagi mursyid, man taikot pakat jak bak khauri jeuet. Pakat seumayang manyét atau pakat jak u Malaysia na konferensi di. Fanaqulu, maka kami berkata, bermula syekh yang cocok untuk memberi bimbingan dan petunjuk itu pertama tiap-tiap siman yang berpaling daripada cinta kepada dunia. Karena cinta kepada dunia ulée tiep-tiep kesalahan. Karena seluruh yang diharamkan timbul daripada cinta kepada dunia. Wa muntaha ilaih, dan berpenghabisan kepada cinta kepada uram hinan, ujong hinan. Seluruh yang haram, uram jih bak cinta dunia, ujong jih pih keunan. Maka seseorang yang menghendaki selamatnya daripada seluruh yang diharamkan yang berkenaan dengan agama, itu mesti berpaling daripadanya cinta dunia. Bahkan karena mulia bak cinta dunia hina, dan hinanya bak cinta dunia jadi mulia. Cobaannya itu menjadi cobaan, dan manah saboh ngon mihnah. Manah kemenangan, kemenangan hinoe dunia nyan jeuet keu bala. Bala di dunia jeuet keu kemenangan. Sabab dunia ngon akhirat kan bertolak belakang yue dah kan. Jadi meunyoe geutanyoe peureulée seulamat daripada segala yang geularang dalam agama, wajib berpaling daripada dunia. Pakon? Karena mulia di dunia, hina di akhirat. Hina di dunia, mulia di akhirat. Keunong tes manah, manah uroe kemenangan hinoe di dunia, keunong tes uroe akhirat. Tapi meunyoe di dunia geutanyoe keunong tes, sagoe nyoe itéh, sagoe jih itéh, nyan kemenangan uroe akhirat. Dan dianya, dunia itu nanggroe, masyaqqah. Hana nyang mudah di dunia nyoe. Sukar sabe. Sabab geupeugét cit untuk nanggroe sukar, nanggroe susah. Firaq. Dua uroe toe nyang ka jiôh. Nanggroe bala, nanggroe fana, nanggroe lewat, kon teutap sambil lewat, kon nanggroe kekal, dan kon nanggroe dawam, dan kon nanggroe kegembiraan. Jadi bak donya nyoe meusapat masyaqqah, cepat berpisah, bala, fana, dan sambil lewat. Awaluha dha'fun, awai donya laéh dan futur, leumah, akhirnya mati dan masuk kubur. Faniyah, akhirnya fana, meujampu dengan mudarat dan kejahatan. Padahal udeb akhirat itu kekal, bersih daripada segala campuran dan murur. Hana lewat-lewat jih, teutap sabe. Nyang murur saban ngon ubur bunoe, sambil lalu. Kemuliaan akhirat itu kekal selama-lama, dan nikmatnya akhirat bersih dan berkekalan. Saboh, ureuëng nyang cocok sebagai guru dan pembimbing dalam bidang tarekat, bék cinta kepada dunia. Yang kedua, ureuëng nyang berpaling daripada hubbil jah, bék na bak gobnyan galak milkul qulub, untuk geumiliki até ureuëng supaya gobnyan jadi panutan. Walau ilman, walaupun cinta jah itu karena ilmu, karena gobnyan na ilmu, galak geumiliki até ureuëng supaya ureuëng tunduk kepada gobnyan. Wa ibadah, dan walaupun galak keu jah karena ibadat. Ureuëng le that ibadat, na galak lam até beu beujeuet keu panutan gob gobnyan. Hana gét cit. Peue lom meunyoe karena mal, karena nasab, hasab, karena geutanyoe keuturonan Habib, galak teuh ureuëng laén beuproe keu geutanyoe, karena geutanyoe keuturonan teungku, turonan ureuëng kaya, ulée balang dan sebagainya. Peue lom, meudum karena ilmu dan ibadat pun hana na lam até beuicok geutanyoe sebagai panu, han jeuet na lam até, kon han jeuet dicok, deungoe beugét. Bèk enteuk sidroe seupôt até tanyoe, yue seumeubeuet. Lôn boh keu imum syik, nyan pih kon. Han jeuet tulak. Nyoe apalagi jinoe, nyoe keudroe nyang ka neuwoe u gampông, dilakée tawar keu imum masjid. Han jeuet tulak. Nyang bèk imum lasa. Imum lasa le that urusan, keucuali hana seumeubeuet. Nyang na seumeubeuet jeuet, nyang na seumeubeuet bèk. Khauri geutanyoe peutimang. Khauri padum macam lam gampông. Nyang geutanyoe peutimang. Khauri udeb, khauri maté. Bak ureuëng maté tujoh uroe geutanyoe jeuet tajak saho, beuna sabe lé Maghrib ka keunan laju. Fatihah. Ya. Meunyoe imum masjid hana cok sistem kepemimpinan lôn hinoe dayah. Peugah laju bak ureuëng gampông, "Hei tokoh-tokoh, nyoe ka neupiléh lôn keu imum syik. Lôn imum syik, kon ureuëng beukeureuja." Peugah laju, "Abu ideh kamoe geupimpin dayah, hana keureuja sapeue nyan." Lôn meunan cit, imum syik hana keureuja. Imum syik lom. Meunyoe nyang keureuja hana syik. Jadi ka lheueh tatuléh bunoe peue bidang nyang akan taatur dalam keumasjidan nyan. Na bidang hari-hari besar Islam, nyang peugét ju remaja meuseujid, jok bak jih. Khatib pih jok nan ureuëng 10 droe, yue atô bak jih. Hana urusan tanyoe lé. Taeu hinan nyang teuga that jak u blang, nyang tupat tanoh-tanoh wakaf. Nyan urusan tanoh wakaf bak droeneuh. Siwa droeneuh cok, neupeusiwa keu soe, nyang hana boh siwa neucok pulang, neujok keu ureuëng laén. Neucok keu droe mandum pih jeuet asai neuboh siwa. Ya, masalah bangunan, eu aju pemborong inan. Nyang na seumayang tapi. Jok bak jih, meuseujid peugét. Hana sapeue dah, wèk-wèk aki keudroe teuh. Pakon tacok, bèk icok lé ureuëng laén. Meunyoe ka icok lé ureuëng laén, lé ureuëng sikula dan sebagainya, diatur lagèe heuet jih teungoh, geutanyoe meutinggai di luwa. Merubah satu sistem harus masuk dalam nyoe nyang lôn berpegang. Nyan termasuk ngon nyan lôn lawan ureuëng baroesa. Nyang pertama lôn tarék, lôn tarék, nyan lôn teupeue tan peue ayat, peue hadis. Ayat ka neuteukon hana lam Quran. Allimu auladakum peue? Peue haba ureuëng awai? Ka teuntèe basa Arab ilèe kan? Lheueh nyan lôn tamah nyan, untuk tarubah sistem harus masuk lagèe bunoe KUA. Payah masa tarubah KUA, tamong teuh nyang dalam, meunyoe hana ka keuh. Nyoe lagèe nyoe hinoe tateumeunak teunak awak Departemen Agama, teutap jih taleuek lhèe tu saboh. Ka nyan? Fitrah ngon péng. Dan laén-laén tu nyang ka teujadi. Ipeubeuet ureuëng mabit di Muaisim, mana payah jak, ipeugah lom neujak keunan angén sakét. Allah Taala ka na peuburat-burat, dia wai peugah kong keunan ilok lam pikeran ureuëng. Seumayang jamak kasar lom. Meunyoe jamak na cit peundapat, meunyoe kasar hana. Jih kon jamak kasar di Arafah lheueh uroe dan meunan cit di Muzdalifah. Man karena geutanyoe dalam, tarubah 100%, bacut-bacut. Keudali di Aceh Utara, Pidie ka ipeuteubiet fitwa lé MPU, Dinas Syariat Islam dan Kementerian Agama, fitrah ngon breueh. Han jeuet ngon péng. Saboh ilèe mantong ka jeuet. Dang-dang lagot laén kan lagèe ureuëng meukat cit kan, tameukat ka hana habéh sigoe trok ureuëng jak bloe barang habéh. Ubat igoe bloe sikrek. Ka jeuet ilèe. Nyan kalon hubbul jah hana gèt. Lumboi dua ju nyan. Hubbud dunya, hubbud jah. Bal i'rad aham, ya. Bahkan berpaling itu lebih penting pada keduanya, ilmu dan ibadat. Bèk mengharap dipanuti geutanyoe oleh ureuëng. Dan adalah demikian syekh nyang ka hana cinta dunia dan hana cinta jah, sungguh mengikut ia bagi sidroe syakhs yang basir, lagi meliputi bagi syarat-syarat seorang guru. Nyang gurée nyang ka paih bunoe pih, beuna gurée geuh ateueh. Bék gobnyan ka bak malaikat. Paih-paih. Tapi gurée gobnyan ka paloe lom. Tentang cinta keu dunia hana, takalon ngon silop cupang, jak ngon tapak, teukui sabe. Meunurot lahé gobnyan hana cinta kepada dunia, maya ék-ék moto tinggai lé. Ka meunan kan? Watée ka hana lé jih neucok cit nyan, bék meusapeue tan tu. Nanti alasannya hana roh lé ka ék akot. Cinta kepada dunia. Nyan hati. Ék-ék moto ka ngon até ngon punggong. Beuna gurée watée nyan ka hana salah nyan kalon. Nyan ka teupeugah-peugah baroe nyoe ka meutuléh. Nyan gurée nyan ka paih. Berpaling daripada dunia tidak hubbul jah, tetapi dia harus punya guru. Guru yang guru, jangan guru gui. Guru gui, guru ba kan? Guru ten dia. Nyan kan? Li syaikhin basirin hawin. Dia punya guru yang basir, mata até ka teubleuet, meliputi bagi syarat-syarat seorang guru. Bunoe, yatasalsalu, terus-menerus. Guru itu punya guru, guru itu punya guru, mengikut kepada Sayyidil Mursalin. Keudeh putôh bak Nabi. Nyan keuh kheun silsilah. Silsilah. Hana musti beumeutuléh lam ubat até. Nyan ka masalah lom. Ilôn hana galak lé meupike nyan lôn tuléh nyan kon. Abuya. Meuulang kali, meuulang kali. Abu Mudi ka jeuet pasoe. Hai meunyoe jeuet bék, bék. Hai hanjeuet. Nak ituri. Bahwa nyan ka jeuet keu mursyid. Bak lôn lôn anggap droe pun mursyid. Hana syarat. Memang keutimbang ngon droeneuh mantong. Bék ngon Nek Abu. Oh, bék ngon Nek Abu keudeh. Bék ngon Abuya Doktor, bék ngon Abuya Jamal. Ngon droeneuh mantong. Kon ka sah lôn keu mursyid. Ka jeuet na mantong. Maka ilôn han tem sulok ureuëng gampông. Sulok awak droe mantong. Pura keu nyan amsal fal amsal. Nyan, jadi ka jelas, yang namanya zikir harus ada talqin daripada guru, syarat guru nyan beumusalsal sampai kepada wa kana muhsinan biriyadati nafsi, dan ada ianya guru tersebut berbuat baik dengan riadah. Likot lagée peugah riadah nafsu theun deuk kan? Theun deuk, theun éh, bagian theun mandum. Ha? Itanyoe kon. Peuleueh rem mandum. Empeuen peuleueh rem, teungeut pih peuleueh rem. Trok bak hana beudôh tuboh. Leusawo éh, hana beudôh tuboh. Igoe jak beuet, nyoe teunyong meukuwin keudeh. Ibang leuho beudôh sigoe, gadoh ngon manoe, hana meuteumé jamaah cit. Tuboh tan seumayang, leuho hana jamaah, ideh. Tadeungoe su ié pram-prum, inoe kai kamat. Ideh mantong peugah haba bak teumpat manoe. Yakni yaf'alur riyadhah ala wajhin hasanin. Peue makna muhsinan biriyadhati nafsih? Mengerja ianya syekh akan riyadhah di atas jalan yang bagus. Pane riyadhah yang bagus daripada menyedikitkan makan. Bayan untuk riyadhah. Karena dikatakan orang, sedikit makan menyampai ia akan sahibnya kepada a'la illiyin. Ha. Nyoe bék ngon nyan mantong. Hai, seumayang hana, sapeue hana. Ha, pajoh bu mantong beunit-nit ka a'lal illiyin. Nyoe bék tuwoe-tuwoe nyoe cét mandum. Setelah bereh masalah yang fardhu ain. Zikir, riyadhah, mahabbah, syok dan sebagainya, nyan cét untuk merumpok syurga yang paling tinggi, seperti barang beuasoe banyaknya makan menjatuhkan sahibnya kepada asfala safilin. Meunyoe le makan bak aspal tadi. Meunyoe nit makan bak a'la. Dari Zinnun Al-Misri, tidak akan tetap hikmah di dalam maedah yang dipenuhkan nisbah makanan. Di meunyoe pruet nyoe kayém peunoh, hikmah hana, hana nur hikmah. Artinya, tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya, perkataannya, perbuatannya hana mengandung hikmah. Kheun musannif dalam Minhajul Abidin, geunakal dari Ibrahim, lôn bergaul kebanyakan dengan aulia Allah. Ya, rijal kheun. Rijal Allah nyang ka jeuet keu istilah para aulia. Hana meunafikan na cit ureuëng inong di Bukit Labnan. Padahal adalah mereka itu rijalullah itu mewasiat oleh mereka itu akan daku, apabila kamu kembali kepada aneuk donya, ka paloe di ureuëng nyan. Aulia nyan keu geutanyoe aneuk donya ju kira. Karena pakon? Mantong lam até cinta kepada, adak jeuet beuleu harta, teubeuseunang hinoe, bék maté-maté. Fa'idhum bi arba'in. Maka nasihati olehmu akan mereka itu dengan empat perkara. Nyoe wasiet aulia di nanggroe Lubnan, di gunong Lubnan melalui Ibrahim. Qul lahum, katakan olehmu bagi mereka itu aneuk dunia, barang siapa memperbanyak ia akan makan, tidak memperdapat ia akan lazat ibadat. Karena meunyoe pruet tarek, seumayang meugeulheueh mantong. Itu dah pajoh bu cukup le watée buka puasa, hana treb ka ibang Isya, dak seumayang teuk tarawih. Nyang kon tarawih nyang teuingat teuh, pruet nyan. Watée tapeuruet jaroe hinoe, keu pruet nyan tarek that. Tarek that. Hana lazat ibadat. Nyan ibadat na, tapi hana terasa lazat. Dan sibarang gasoe jiéh akan sebagai éh nyang le, tidak memperdapat ia akan beureukat umu. Pane beureukat teuma umu? Bangké meunyawöng. Ha? Ureuëng udeb, tapi teungeut. Teungeut tapi. Hana tateumé manfaatkan untuk meuileumé, meuibadat, mita péng, teungeut. Dan sidroe ureuëng nyang hana itinggai ridha manusia, keunoe keudeh imita ridha manusia, maka jangan tunggu-tunggu ridha Po. Meunyoe mantong lam até teuh mencari keridhaan manusia, tidak akan mendapat ridha Po. Dan sibarang gasoe ipeuleu nyang leubeh-leubeh daripada kalam, maka han iteubiet daripada dunia di ateueh agama Islam. Nyoe nyang bahaya that, naudzubillah. Man lôn kira fudul. Bék kupeugah sapeue lé keu kitab. Fudul nyan hana faedah. Man nyang lôn peugah nyan kadang-kadang walaupun kon lé meutuléh lam kitab, tambahan-tambahan nyan mudah-mudahan ada keterkaitan dengan apa yang tabaca lam kitab. Hana kira fudul. Fudul kan yang tidak ada faedah. Lagée duek bak jambo jaga, upat teungku nyoe, upat teungku jih. Peugah cerita Mahadagrab, lheueh rhot lam mon geuteungoh, gacok puri. Untuk geuteungoh lam mon, geuteungoh gacok puri lé. Dan dari Sahal, bahwa sungguh seluruh kebaikan itu pada ini empat. Nyoe komentar, komen. Ubena kebaikan menurut pandangan Sahal, biasa Sahlut Tastari. Lam peuet peukara nyan meutamon ni, sehingga jadilah budala dengan empat akan abdal, atau pangkat aulia yang paling rendah, abdal. Seluruh dunia saboh pendapat 40 droe. Nyan apabila meninggal sidroe, nyan gadôh aulia lam gampông. Pat-pat na nyang gadôh-gadôh ureuëng teupat-teupat nyan, nyan keunan laju. Meunyoe ka icok maom. Kata geulai icok legen. Ka meunan geupeugah? Meunyoe dalam sejarah jameun, Teungku Itambon di daerah Batée, di Kule nyan, na sidroe aulia gadôh hana meuho, ditinggai tungkat. Itanom di tungkat, jadi kubu Teungku Itambon di Batée nyan, nyan kon droe geuh dikuburkan hinan tungkat. Gobnyan mungkin ka geucok keu pengganti daripada abdal yang telah wafat. Di ateueh nyan autad, di ateueh nyan kutub. Ya, di kutub paling tinggi. Imam Syafi'i kutub pangkat geuh. Meusaho mandum menurut Sahal bak peuet boh, sehingga abdal jadi abdal pun gara-gara geupeutimang peuet boh nyan. Dan kheun ba'at laén, ju' ra'su malina. Lapar itu adalah modal utama kami, kheun ulama-ulama sufi. Dan makna jih kiban ra'sul mal deuk, bahwa barang yang hasil bagi kamoe daripada kosong. Nyan peue kosong? Kosong watée untuk ibadat. Kon kosong untuk hana ibadat, kon kosong-kosong. Firaq adanya kesempatan untuk beribadat. Karena hana troe pruet. Wa salamah, wa ibadah, wa halawah. Selamat, Donya akhirat, le ibadat, maméh ibadat lom, dan meurumpok iéleumé lom, mandum penyebabnya adalah lapar dan sabar. Nyan sebahagian ulama komentar geuh nyan. Peue nyang na bak kamoe, firaq, salamah, ibadah, halawah, ilmu, modal utama adalah sabar dan deuk. Tapi yang dimaksudkan kan bak nol deuk hideh nyang jeuet keu lam ibadat dan mudarat pada ibadat. Na makanan tapi hana melampaui batas. Hana troe lagée geutanyoe. Lhée goe tamah ka geureuôb mantong tamah lom peuet goe teuk. Sabab meunyoe hana sama sekali, hanjeuet mudarat badan. Sabab lagée haba baroe, bro. Empat sehat, lima payah beuna. Idzin nafsu matiyah nyang bék tuwoe. Karena tuboh tanyoe adalah kenderaan untuk tagiduek jih taibadat, tagiduek jih tabeuet, tagiduek jih putra roh bunoe tu. Tabeuet, tabeuet habéh seulamat dan sebagainya. Farrifqu biha lazim. Maka lembut dengan kenderaan itu lazim. Ka hanjeuet Honda nam teutaék. Ka duek aju silent nyan hanjeuet jih. Ipeugét teumpat duek ubé paih dua droe ureuëng. Meunyoe ka sidroe ureuëng ka 120 kilo hanjeuet ék dua. Itheun lagoe hana reubah. Hai siat itheun. Tetapi nyang peureulée tateupeue nyoe kualitas kenderaan geutanyoe jipeugét lé kafé meusti 5 thon baru payah bongkar mesin. Meunyoe kayém taék 3 thon. Maka hana deuh uroe nyan laju kan? Meunan cit ban jih. Ban nigok 1 thon digantoe, tengok 6 buleuen. Watée taduek-duek deh, droe kok gok ban Honda mantong. Mai kah? Hom ka hanjeuet lé, hana lé bungong ni peugah. Mau taeu kan sabé lhée. Meujan nam. Hai na aneuk miet, tabileueng lam pruet kan? Lam pruet ureuëng mé pih na ukoran saboh aneuk miet. Na filem, gamba lam internet. Na lôn keubah lé mantong padum droe. Ah, meusaho ju keunan mandum. Nyoe meunan cit, tuboh geutanyoe adalah ibarat kenderaan harus rifqu, minyeuk useb, ban beukong. Keu makanan manoe. Jadi makna hinoe peunit kon ifrat pada jumah. Wa qillatil qaul, ho rolong. Riyadhah min qillatil akli wa qillatil qauli, bék kuat that peugah haba, beuseungab. Dan sungguh ulôn deungoe sebahagian mudarat peule kalam. Nyang kheun syareh, diriwayatkan daripada musannif dari Ibnu Mubarak. Peue meularat meunyoe le dan meututoe? Yahfaz lisanaka, pelihara olehmu akan lidah kamu, karena lidah itu sangat cepat kepada seseorang pada terbunuhnya. Lidah bisa membunuh tanyoe, karena roh tapeugah salah-salah gob, beungéh, ijak ipoh laju. Keuburukan gob tapeugah, beungéh, ipoh teuh. Lisan dalil fuad. Meunyoe ka iteubiet lam lidah, hana peue tatanyong, lam até kiban. Biasa tanyoe ka meunan ka? Nyoe beu lam até kiban. Hana tanyong lé. Kiban nyang ka iteubiet bak lidah, nyan keuh meunan dalam, yadullu rijal ala aqli, ditunyok lom lé lidah seseorang di atas akalnya. Jeuet tauko ureuëng carông peue hana carông, berakal atau tidak, tadeungoe bak tutoe, peue peugah. Jadi, tutoe dali asoe até dan dali berakal atau tidaknya seseorang. Dalam kitab Minhaj, lidah seseorang manusia itu singanya. Les. Karena ini dikatakan orang, "Lisanuka asadun, asaduka." Lidah kamu singa kamu. Jika kamu bebaskan, kamu lepas, akannya singa jiab ia akan kamu. Dan dalam satu pepatah, alangkah banyak kalimat yang berkata kalimat bagi sahib kalimat, "Da'ni." Kôb le tutoe nyang geutanyoe marit, tidi hai ka iem keudeh, hai ka iem keudeh, dia dah peugah laju. Di kalimat nyan ikheun bak tanyoe, "Da'ni." Tinggai lôn, bèk neukheun lé, bèk neupeugah lé, bèk neupeugah lé kalimat nyan, bèk neukheun kèe lé ikheun. Hana deuh deungoe tayang. Nyan mi deungoe. Di meunyoe ka ijak klik mi nyang geuneuring tanyoe, taiem lé siat. Tanyoe nyang deuh deungoe jin dan manusia. manusia, manok. Ka ijak manok geuniréng tanyoe, ka meunoe ka sungkuem, nyan ta'i manusia. Nyan kadang na kalimat-kalimat nyang di kalimat nyan jideuet tanyoe, yue tinggai droe bék takheun lé. Tanyoe tapruek laju. Dari Malik bin Dinar, apabila gata kalon kreueh lam até gata dan rasa apa nyan enteng pada badan dan terhijab pada rezeki gata, maka yakinlah kamu ngomong pada barang yang tidak penting yang orang akan kamu. Watée geupeuklik lam sulok, ha, item. Hal nyan badan teuh hana mangat, krot-kreuet. Hal nyan rezeki ho nyang talét, iplueng. Nyan sekurang-kurangnya na kalimat tamari nyang hana faedah. Kheun ki bermula nyang paleng gét seudeukah itu peulihara lidah. Nyoe alasan keu geutanyoe kriet. Ban na péng cukup payah bak iteubiet. Pakai kaedah péng teubiet teubingang-bingang, péng tamong teubinga, nyang binga hana teupeu makna, peue makna binga. Seunang, meubunga-bunga até. Seudeukah nyang paleng gét jaga lidah. Dan barang siapa yang mencegah lidahnya, geutôb lé Allah akan keaibannya. Nyang kheun makna aurat lam seumayang. Aurat baina surrati wa rukbah. Aurat dengan makna umum, aib. Meunyoe ék tajaga lidah, geutanyoe han teubuka rahsia. Tutoe aneuk Adam bala keucuali zikir Allah. Nyang meunyoe hinan tacok kan jeuet zikir ban nyang galak juga hana tarekat nan kan. Afdalu zikri pih hana hinan tarekat, fa'lam annahu la ilaha illallah ju. Pat tarekat-tarekat hana go. Nyan paloe nyan. Paloe. Nyoe ka trok keunan droe singoh nyan teupeue mantong ka paloe. Ka paloe. Oh, rukah ka gadoh lom. Bala diwakilkan di ateueh qaul, al-bala muwakkal alal qauli. Bala itu diwakilkan di atas perkataan. Jadi melalui perkataan geuwakilah bala. Geuwakilah bala lé Allah. Rot tutoe, berarti tutoe itu bisa mendatangkan bala. Allah Taala hana geuteurimong amal hamba sehingga hana ridha ia daripada lisannya. Amalan teuh cukup le ka. Tapi meunyoe ék tatheun lidah, hana geuteurimong lé Allah Taala. Sukun lisan salamah insan. Diam lidah itu tanda selamat seseorang manusia. Jroh manusia pada jaga lidah. Bala manusia daripada lidah. Binasa manusia daripada ujung lidah. Aku tanom laju deh. Eh? Ka trok bak nom keu tanom laju. Tak. Allahu alam. Le that mantong. Qillatin naum, kasratus salah, kasratus sadaqah. Qillah saboh teuk, takheun laju nak habéh qillah, ha? Keudeh kasrah. Nak mangat. Nyang geuyue peunit lom teungeut, guru nyang nit teungeut. Nyang teungeut-teungeut, nyang teungoh beuet bèk cok keu mursyid. Dengan nakalkan daripada Arba'in bagi musannif, bermula teungeut itu manék nyang kawi daripada ibadat. Ya, kan? Meunyoe tanyoe le that teungeut, nyan pencegah yang sangat kuat untuk melaksanakan ibadat. Siat ka ahli teungeut, ka ahli gadôh seumayang, teungeut buah, alah, hai kuat tueng lé, taéh ju keudeh ka lheueh. Ra'sul mal sa'adatil umur puan. Bermula ra'sul mal bagi sa'adah itu umur. Jeuet meunan. Ra'sul mali sa'adah al-umru. Modal utama untuk menggapai kebahagiaan itu umur. Kemudian tidur itu mengurangi ia akannya umur. Nyan peue makna kureueng? Ata bunoe, umu teutap 60 thon meunyoe ka geutuléh, tapi meunyoe le teungeut, nyang na manfaat 20. Ka nyan? 40 keu teungeut. Bak keu malam teungeut, uroe-uroe teungeut. Id yamna'ul ibadah, hara geukheun kureueng umu karena meunegah ia teungeut akan ibadat. Kheun ki banyak teungeut jitarék ia akan dummar, kehancuran. Tanyoe le that teungeut dummar bak ujong, anco sagoe nyoe, anco sagoe jih. Inoe ban teungeut, di gob kali bloe eungkôt-eungkôt, ipuwoe rumoh, tanyoe mantong taéh péng gohlom upat. Tabeudôh dan tamita péng lé, péng hana meurumpok, seuneubeuet bakso na nyang jeuet tamutang eungkôt. Ha, ka bahaya kan? Dan disalop umu. Ha, makna salop bunoe kon kureueng. Umu hana le manfaat untuk ibadah. Dalam kitab Raudhah, barang siapa melazimi ia senantiasa tidur, terhijablah tujuan. Hurrimal murad. Man lazimar ruqad, hurrimal murad. Barang siapa le that teungeut, han trok cita-cita. Pane trok cita-cita man, man lumpoe mungkin nyang le. Le teungeut. Nyan. Nyoe baru kasrah. Seorang guru harus banyak sembahyang, banyak berpuasa, banyak syukur. Le that mantap ke. Tawakal, yakin, qanaah, tumakninah. Ha, keujeuet dilée. Le that mantap syarat. Teuneubeuet hana meurumpok meusidroe gurée nyang di watée ka le that syarat. Hana meurumpok nyang insan kamil. Ha, amsal fal amsal tu. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله